Үҫмерҙәр өсөн тәғәйенләнгән журнал булған, унда төрлө конкурстар эсендә бара. Һүрәттәр конкурсы бара, шиғырҙар конкурсы, фото конкурс, менә шундай фото конкурс бара унан да. Менә анда менә һүрәттәр конкурсы бара. Шул конкурслар 90 йыл буйы баралар. Һеҙҙең балалар. Кемегеҙ һүрәт төшөргәне бар? Төшөрәгеҙме һүрәт? Республиканский конкурс статусында. Шуның өсөн менә фотоға төшөрөп ебәрһәгеҙ ҙә, һүрәттәрегеҙҙе ебәрһәгеҙ ҙә, шиғырларығыҙҙы, кемдәр шиғырлар яҙған, шиғыр яҙғаны бар һеҙҙең арағыҙҙа? Шулаймы? Аһа, ана бер шиғыр яҙған бар. Әйҙә, бу яҡҡа сыға әле. Кил бында, кил. Бүләк алырға кил. Янында бүләк көт дигән конкурс бар. Унда нишләйһегеҙ? Аманатҡа яҙылаһың да, купон тултыраһың да, беҙ шунда менә шундый купон була. Журналда сыға. Шуны әҙер киҫеп алаһың да, яҙаһың инде менә исемеңде, фамилияңды. Хөсәйенова, мәҫәлән, Фирүзә дип ебет. Синефон яҙаһың, телефон яҙаһың да, бисмилла әйтәһең дә ебәрәһең. Квитанция менән ҡушып. Шуннан һуң бүләк өҫтөнә бүләктәр шунда тола. Менә планшет, смартфон, электронный китап, мынандай крутой гына велосипед. Һәм менә аманатның шундай сәгатьләре бар, үзенең сәгатьләре бар. Стена куя торган. Менә шундый сәгатьләр уйнатыла. Шуның өчен аманатты менә хәзер без һеҙҙе ҡайтҡас яҙып сығасаҡбыҙ һеҙҙең гимназия тураһында. Һеҙ алһа, алһағыҙ, унда шуның купондары була. Купон сентябрҙән һеҙ баҫып сығарабыҙ купонын. Һеҙ мотлаҡ киҫеп алып, тағы 2020 йылға подписаться итеп ебәрерһегеҙ, йәме? Ул сағында һеҙ призда отаһығыҙ, Алла бирһә инде. Бәләбәй башҡорт гимназия интернатында беҙ әлеге ваҡытта беҙҙең уҡыу алдынғылары Флүр Фәйзуллин һәм Вадим Вадим Григорьев, әйме? Уҡыусылар, һеҙҙең гимназияла һеҙ беренсе класстан уҡыйһығыҙмы? Юҡ, мин өсөнсө класстан уҡыйым. Мин икенсе класстан уҡыйым. Аһа, ә уға тиклем ҡайҙа уҡығайнығыҙ? Мин үҙемнең ауылымда уҡығайным, Бишбүләк районында. Бишбүләк районы ниндәй ауылынан? Аҙнай ауылы. Ә һин? Мин дә үҙемнең мәктәбемдә уҡығайным. Бүздәк районының Ҡаңтыркәй ауылынан. Аһа, аңлашылды. Һеҙ интернатта йәшәйһегеҙ, шулаймы? Эйе. Интернатта йәшәү ҡыйын түгелме? Оҡшаймы? Баштан ҡыйын ине. Мин бит бәләкәй инем. Потом уже әйбәт. Шулай уҡ. Эйе. Быйыл һеҙ нисәнсе класста уҡыйһығыҙ? Һигеҙенсе. Һигеҙенсе. Икегеҙ ҙә һеҙ синыфташтармы? Эйе. Бер, бер параллельдә уҡыйһығыҙ, шулаймы? Эйе. Афарин, тағы ла. Бына һеҙҙең иң яратҡан предметтарығыҙ ниндәй? Физкультура. Физкультура, ага. Бына миңә һеҙҙе уҡыу алдынғылар тинеләр. Һеҙҙең ниндәй фәндәрҙән һеҙ һәйбәт өлгәшәһегеҙ? Математика. Физика, инглиз теле. Ага, инглиз теле. Тағы ла мәктәп менә дәрестән һуң менә һеҙ интернатта йәшәгәс, һеҙҙең төрлө саралар булып тора бит, шулаймы? Эйе. Ҡатнашаһығыҙ, ниндәйҙәрҙә ҡатнашаһығыҙ? Ну, ҡурайҙа уйнайбыҙ. Ага. Тышҡа сығып футбол уйнайбыҙ. Соревнованияларҙа ҡатнашабыҙ. Баскетболдан, волейболдан, көрәш. Аман журналына менә балалар уҡый бит инде, шул балаларға һеҙҙең үҙегеҙҙең тиҫтерҙәргә, ровесниктарға ниндәй теләктәр әйтер инегеҙ? Тырышһындар. Һәйбәт уҡыһындар. Һәйбәт булһын уларҙа. Сирләмәһендәр. Шулай итеп, ҙур рәхмәт һеҙгә, егеттәр. Рәхмәт. Уҡыуығыҙҙа уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Рәхмәт. Бәләбәй башҡорт гимназияһы интернатының аҫыл ҡыҙҙары, исемдәрегеҙ нисек? Альбина. Динара. Фамилияларығыҙҙы әйтһәгеҙ. Шәрифуллина. Фәлиәхметова. Ҡыҙҙар, ишетеүемсә, һеҙ менә ошо арала Өфөгә йыйынаһығыҙ, шулаймы? Эйе. Унда нимә бараһығыҙ? Унда беҙҙә тренинг була, шунан Тамыр студиясына барып, унда беренсе тренинг булып һәм иртәгә икенсе тренингка барам. Тренинг ул нимәкәй буйынса? Беҙҙе Тамыр студияһында нисек ведущий булырға, оператор, редактор булырға өйрәтәләр. Ага, афарин. Тимәк, һеҙ үҙегеҙҙе Буласаҡ тележурналист булараҡ тәрбиәләйһегеҙ инде, шулаймы? Афарин. Шунан тағы ла, һеҙ менә уҡыуҙан тыш ниндәй һеҙҙең хоббиларығыҙ бар? Баскетбол уйнайбыҙ, волейбол, футбол, көрәшкә дә йөрөгәйнек. Һеҙ синыфташтармы, ҡыҙҙар? Бергә уҡыйбыҙ. Нисәнсе класс? Туғыҙынсы. Аһа, афарин. Вокал буйынса төрлө Уфала конкурстарҙа ҡатнаша. Беренсе урындар. Беренсе урындар ала. Ҡайҙа беренсе урын алғайнығыҙ? Уфада Азамат тигән конкурс. Аһа. Азамат, весенняя капель. Тағы ла.